Este na KUAM News Update sa' presenta ni Calvo Enterprises. Buenas yan håfa adai, estague' i KUAM News Update para Måttes, diha 30 gi Hulio 2019. Manbisita gaige i finatai mapaki giya Yigo gi pången Damenggo. Åntes di las 9 gi pångi, manmåtto i polisia ginen i Dededo Precinct annai ma report na guaha manmamaki gi chalan-tun Fred Cabeza giya Yigo. Annai manmåtto i masoldåon taotao ya kumalalånten esta, ya ma konne' para i Guam Regional Medical City giya Dededo. Gi media ora na tiempo ma pronunsia na måtai i taotao ginen i chetnot-ña ni mapaki. Sigun i GPD na spokesman si Sergeant Paul Tapao, ma konsisigi i investigasion ya ma klasifika na put pinaki. Ilek-ña na ti siña ha sångan mås put i lugåt fuera ki annai manotge siha. Ayu na lugåt sa' ma tututuhon siha i umimbestitiga para u mås adelånto informasion. Investigasion sa' ma chocho'gue ni GPD Criminal Investigation Division. Ya ti ha sångan si Tapao kao guaha esta ma suspecha i chumo'gue este. Ha sangåni i taotao KUAM annai manmåtto guatu guihi na ayu i malili'e' siha sa' i polisia ginen i otro siha na precinct yan i detective CID nu manmachocho'cho' para este na kåusa. Ma faisen nu i KUAM News un residente guihi na lugåt. Ya ilek-ña na taigue gue' gi guma'-ñiha annai ma susedi este na disgrasia lao estaba si nanå-ña yan si tatå-ña. Ha hungok si nanå-ña dos na pakpakpaki. Ya humuyong ya ha akok si tatå-ña hålom gi gima'. Estaba i tata gi kahida. Ilek-ña na ti ha tungo' håyi sumåsaga guihi na guma' annai guaha mapaki lao sesso ha li'e' i kareta siha huyong yan hålom guihi. Ilek-ña mås este fine'nana na biåhi na guaha sinisedi ni taiguini guini mågi na lugåt. Ti malago' na para u sångan håyi na'ån-ña i residente. Lao sångan na malago' gui' para u ayuda i polisia yan i umimbestitiga este na kåusa. Gi otro news, i kåusa-ña i dos chume'lu ni ma indict put manatåka machete giya Mangilao sa' mana'månao i iyon-ñiha trial gi diha 31 gi Hulio. Estaba si Emmanuel Rechelab yan si Jordan Rechelab gi kotten Hues Vern Perez gi Nigap gi egga'an. Ha orden i hues na para u guaha psychological evaluation para si Emmanuel para este na kåusa. Ni ma report gi sahnge na kåusa put manpiråti yan manatåka esta guaha evaluation. Lao i abogåo-ña si Emmanuel, si Samuel Tecker, ha sangåni i kotte na ti ha tungo' i estao-ña ayu na report. Ha file si Jordan ayu i notice to waive a speedy trial. I nuebu na diha ni trial sa' trabiha ti ma determina. I dos chume'lu sa' para u ma bira siha tåtte gi kotte gi diha 12 gi Agosto gi las 9 gi egga'an. Gi otro mås news, un taotao ni ma parole sa' mana'sågan i polisia gi pången Såbalu annai ma li'e' na umeya i truck yan ayu i ma report na masåkke. Sigun i dokumentu ni kotte, i ofisiåt i polisia ha ripåra i kulot åttilong na sagan bålan paki, ni asaguniyi esta bålan brass, gi entalo' i dos siya gi sanme'na. I driver si Carl John Taitingfong ha konsiente para u ma rikonosi i pickup. Ya ilek-ña, sigi ha' siñot, debi ha' di bai hu konsiente sa' ma parole yu'. Ma ripåra lokkue' ni polisia kosta ni asaguniyi i påppet parole-ña si Taitingfong, dikike' na mineddong Ziploc na baggies, ni gari rostron å'paka', yan i mafa'tinas na kriståt na tubon chumupa. Ma test i rostro ya ma sodda' na positibu para meth. Ma aresta si Taitingfong ya ma charge para susteten i Schedule II na controlled substance, ni mina'-3 grådu na felony. Para mås news, annai para i KUAM.com, ekungok i Isla 63 pat egga' i KUAM News gi maseha håfa na kosas komunikasion ni un na'sesetbe. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. Este na KUAM News Update sa' presenta ni Calvo Enterprises.